Ӟечбуресь! Студиын Татьяна Трофимова. Тодматске элькун иворъёсын. Удмуртиысь Кун Кенеше элькунлэн вуоно арлы бюджетэзлэн ӵектосэз вуиз. 28-тӥ коньывунэ соя парламент кылзонъёс радъямын луозы. 7-тӥ шуркынмонозь бюджетлэсь ӵектосэз эскерозы ялан ужась комиссиосын, нош 25-тӥ шуркынмонэ со Кун Кенешлэн сессияз нырысетӥ лыдӟонэз ортчоз. Парламентысь бюджетъя комиссилэн тӧроез Софья Широбокова верамъя, кайта элькунлэн коньдэтаз 51,5 миллиард манет лыктоз. Уже кутыны чакламын 56 миллиард манетлэсь ятыргес уксёез. Дефицитлэн быдӟалаез 10 процент. 670 сюрс тонна ю тысь, 599 сюрс тонна йӧл. Таӵе лыдпусъёсын туэ гуртоос пумитазы гурт удысын ужасьлэсь нуналзэ. Мимала сярысь та лыдпусъёс кык поллы тросгес. Устоосыз пӧлысь усто ужась гуртоосты ӟечкылазы толон Ижкарысь «Аксион» культурая дворецын. Нянь будэтӥсьёсын, пудо вордон удысын азинлыко ужасьёсын тодматскиз Валентина Русаева. Гырон-кизён, пудо сиён дасян, ю тысь утялтон — та пумтэм-йылтэм кыстӥськись ужъёсты гуртоос нуналмысь нуналэ быдэсъяло. Инкуазьлэн тодметъёсыз шоры учкытэк, соос тыршо котькуд нуналэн ӝӧк вылмы бусьтыр но тыр мед луоз шуыса. Туэ шаерысьтымы гуртоос азинсконъёсын ужазы. Юымы удалтӥз, умой вал. Мукетъёсыз? Ну, милям районамы нормально вал. 27 мар центнер люкаськиз. Зэм, басьтэм вормонъёсын буйгатсконо ӧвӧл. Туннэ ини бадӟым сцена вылэ потамзы бере, гуртоос нош ик ӝегатскытэк ужзы борды басьтӥськозы. Уго азьпалан толэз потон, пуш-пуш йӧл кыскон ужпум сылэ. Туэ милям туж бадӟым ещё азьпаламы ужмы вань на, выль гид усьтоно. Со гидэз тырмытоно пудоен. Тӥни милям со быдӟа бадӟым задачамы пума. Со выль гид туала куронъёсын маин луоз ни, ӧвӧл-а? Бен, озьы. Кӧня йырлы со чакламын? Со чакламын 500 йырлы. Нош вуоно аре, может, ещё бордаз ик пуктомы на гид 500 йырлы. И ваньмыз ӵошен луоз 1000 йыр кыскись скалъёслы гинэ. Шаермыя туэ гектарлы быдэ 20 центнерлэсь ятырен ю тысь люкамын. Нош котькуд лыдпус со нимаз адямилэн ужамез-пӧсямез луэ. Басьтэм вормонъёсыз шоры учкытэк, туннэ ини гуртоос нош ик быръем удысэз азинтозы. Валентина Русаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вуоно ар сярысь малпаськыса, тыршо ни та нуналъёсы нюлэс возёсын ужасьёс но. Лесничествоосын кидыс дасян ужъёс кутскизы. Кызын шишкаос уже распустились, уже семеназы уже как бы усе ини. А как бы милям районын кыз куасьмемгес ке, ми пужым бичалом. Пужым али бичаны кутскизы. Калыклэсь тазалыксэ утён но пудо висёнъёсъя югдур Удмурт Элькунын. Туннэ но ӵуказе быдэстоно ужпумъёс. Сыӵе нимын улосвылкуспо конференция ортчоз туннэ Ижкарын. Со радъяське Удмуртиысь ветеринария управление кылдэм дырысен 20 ар тырмонэз пусъён радын. Ужрадэ пыриськозы Приволжск федерал округе пырись улосъёсысь ветеринария службаослэн кивалтӥсьёссы, Россиысь наукая учреждениослэн ёзчиоссы, ветеринарлы дышетскись студентъёс. Калыклэн тазалыкез меӵак герӟаськемын улосысь пудо висёнъёсъя югдурен. Тазалыклы кышкытлык кылдытӥсь черъёс вуыны быгато палэнысь басьтэм сиён-юон пыр. Туннэ лаборатория эскеронъёслэн йылпумъянъёссыя 2000 тонна пала сӥль но солэсь лэсьтэм сиёнъёс чорыг магазинъёсын вузаны лэземын ӧвӧл. Урод ӟечлыклэм сиёнэн вузкаремзы понна 135 уж бергатӥсьёслы штрафъёс юнматэмын. Висён медаз вӧлмы шуыса, ветеринаръёслы уен-нуналэн тыршоно луэ. Россия президент Владимир Путин ожгар служба сярысь законэ пыртэм воштонъёсты юнматӥз. Соос ӧнер сётӥсь училищеосысь, колледжъёсысь но техникумъёсысь студентъёслы солдатэ басьтонлэсь отсрочка сёто. Огкылын вераса, рабочей ӧнерлы дышетскись пиосты дышетсконзылэсь йылпумъямлэсь азьло армие уз басьтэ. Та закон ужаны кутскоз 17-тӥ арын 1-тӥ толшорысен гинэ. Отсрочка сётӥськоз сыӵе студентъёслы, кудъёсыз дышетско нырысь но шоро-куспо ӧнер сётонъя кун аккредитаци басьтэм программаосъя. Соослы 20 аресь тырмонозь солдатэ уз басьтэ. Но вераськон мынэ сыӵе пиос сярысь гинэ, кудъёсыз техникумлэсь яке колледжлэсь азьло школаын 11 класс дышетскыса ӧз вуттэ. Кызьы но ку кылдӥз Конституция, мае валэкто Удмуртилэн кунпусэз но куншетэз. Кун Кенешын аспӧртэм урок ортчиз. Удмурт кун университетысь студентъёслы депутатъёс парламентаризм урок ортчытӥзы. Студентъёслэсь аудиторизэс воштӥз мукетыз, Кун Кенешлэн залэз. Нош лекци лыдӟисьёс — депутатъёс. Уроклэн темаез — Удмурт Элькунлэн Конституциезлы 20 ар тырмон. Удмурт кун университетысь нырысетӥ курсысь студентъёс парламентаризмлы сӥзем урокын. Андрей Клабуков журналистика факультетын дышетске, ассэ политика удыслэсь кыдёкын лыдъя, соин куд-ог юанъёслы валэктон но секытэнгес сётӥське. Куинь власть, то ещё Исполнительной, судебной но законодательной. Вань ньылетӥез но? Ньылетӥез журналистика, власть. А Кун Кенешен кин кивалтэ? Кун Кенешен. Тоже тодӥсько. Тодӥсько. Пумиськонэ пыриськиз Удмуртилэн кун пусэзлэн но куншетэзлэн авторез Юрий Лобанов. Егитъёслы геральдикалэсь пуштроссэ валэктӥз. Пыкиськемын асьме удмурт калыклэн вашкала инъетъёсыз вылэ. И со инъетъёсыз вылэ пыкиськыса асьмеос котьку но азьлане мыныны быгатом, малы ке шуоно асьмелэн со выжыосмы, асьмелэн со песятайёсмы, со луонлык сётоз асьмелы эрикез шедьтыны. Удмурт Элькунлэн Конституциез — пумиськонлэн валтӥсь темаез. 20 ар куспын Конституция сокем юн ӧз воштӥськы, но ватсанъёс вал ик. Мар чакламын вал 94-тӥ арын, соос ик али но основной направлениос йылпумъясько. Но вань сыӵе изменениос, шуом, ку президент луиз, ку, шуом, глава республики луиз. Кун Кенешысь депутатъёс ёросъёсысь но егитъёслы кунлыкъя урокъёс ортчытъязы, вуылӥзы ёросъёсысь школаосы. Озьы 2000 егитъёс парламентаризмъя тодон-валанзэс будэтӥзы. Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Толон Ижкарысь нылпи творчествоя дворецын «Мастерок» нимо улосвыл куспо адӟытон усьтӥськиз. Отчы Приволжск федерал округысь нылпи юртъёсысь но школа-интернатъёсысь пиналъёс асьсэ киужъёсынызы пырисько. Выставкаын 14 регионъёсысь тужгес усто 70 пиналъёслэн киужъёссы возьматэмын. Пиналъёс адӟытонлы рос-прос дасяськемын. Соосын лэсьтэм киужъёслы паймемзэ вераз Элькунмылэн тӧроез Александр Соловьёв но. Со выставкае пыриськисьёсын но соослэн ужъёсынызы тодматскиз но азинсконъёс сӥзиз. Кырӟан-эктонъёс, мылкыдэз ӝутӥсь крезьгуръёс, шаръёс — ваньмыз со ужрадлы зэмос праздник мылкыд пыӵатӥз. Ӧйлэсь кузьымъёстэк но. Адӟытонэ пыриськисьёслэн авторъёссы данъян грамотаосын но синпель кузьымъёсын пусъемын. Туннэ Ижкарысь «Ижталье» дворецын хоккейлы сӥзем уй ортчоз. Акциез усьтоз вылӥ лигалэн чемпионатэзлэн матчез. Йӧ вылын пумиськозы «Ижсталь» но Челябинскысь «Челмет» командаос. Шудон бере ортчоз флешмоб но уй хоккейлэсь лигазэ, фестивальзэ сӥё-дано усьтозы. Со кутскон сётоз ӟечезлы но тупаса улонлы сӥзем эстафеталы. «Эстафета добра и мира» ужрад со хоккеез яратӥсьёслэн трос часъем марафонзы луэ. Фойеын шулдыръяськон площадкаос ужалозы. Акция вань мылкыд карисьёслы дунтэк радъямын. Таин ваньмыз. Ӝытазе иворъёсмы эфире потозы котьку сямен 18 час но 30 минутэ. Ӟеч луэ.